Yeah, Mazuna Abino, come back to the YouTube channel. My cameras my busy ways. Come be tingo pasana for my update mango. So zigo la Iran la Ghana ndi to especially president wa Ghana ndi to kwantu wagalo kuti yeyo sana limbeleka ata Trump kufuna ceasefire sana kambirane kuti nachiti chose ndi Trump kufuna kukambirana any discussions makambirano inali wose nkambirano inali wose pakati pa dziko la Iran komanso ndi Trump ndithu sana kambirana chinali chose moti yeyo ndithu akunama. So that is the first thing. Second thing, ndizoona kuti Trump anayankhula makamaka ma speech yawo nkhani yokhudzana ndi kuti Iran mu 2-3 weeks ndikuti ayimaliziratu kuyimaliza ndithu ndikuyitumiza ku Stone Age. Ku Stone Age imene ndithu it lasted 2.6 years ago up to 30,000 BCC. So ndi nthawi yoti ndikalekale kwambiri akamati Stone Age nthawi yakalekale kwambiri imene anthu kwenikweni amagwiritsa ntchito miyala ngati zida. Miyala ija amayitenga ndithu kumayisemasema ngati zida, moto kusonkhera miyala kuyiphwanyitsa chanchani kupa kusonkha moto komanso yo kwenikweni amakhala kumaphanga komanso kunalibe chinechi chonse technology kunalibe nkhani yawo amangopanga hunt like kusaka ku ulenje kusaka zinyama chanchani basi nde it's like yonkha muthengo ija kulibiso manyumba samamanga so manyumba yayi. You see the entire Stone Age imene no markets nothing. So Trump akunena kuti Iraniyo aisiya kutiko kumeneko komanso Iraniyo iwo cholinga chawo akuti samafuna kasintha boma kumeneko kwa ku Iraniko ati samafuna kasintha boma kumano ati zinango chitika kuti boma Iran asintha oka. We're going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong. In the meantime, discussions are ongoing. Regime change was not our goal. We never said regime change, but regime change has occurred because of all of their original leaders' death. They're all dead. The new group is less radical and much more reasonable. Yet if during this period of time no deal is made, we have our eyes on key targets. If there is no deal, we are going to hit each and every one of their electric generating plants very hard and probably simultaneously. We have not hit their oil, even though that's the easiest target of all, because it would not give them even a small chance of survival or rebuilding. Anaiga ma message yokhala ngati omunena president wa ku Iran kuti at least ku yeyo aliko ndi like ndosiyanako ndenawo ndiwabwinoko like I don't know kuti kandi njira imodzi imene amagwisa ntchito kufuna kunyengerera kuti mwine munthu angogweramonso koma ayi ndithu dziko la Iran lakana. Komano after tayankhula zoti Iran ayitumiza ku Stone Age china chake chinachitika. Anyamata amene ku Iran kuja potumiza mabomba anakajambula pano pabombapo kuyikapo Trump kuyikapo Netanyahu kuyikapo Jeffrey Epstein kumiyika penepopo nkuonena kuti nzitsiru chanchani amwene akuti taonani kai. It's wrong. You're fired like a pharaoh. Do you know who was Pharaoh? Read the Quran to understand. So akuti hey Trump kunduka aliwe chitsiru Trump ndi Netanyahu wakoyo. Strait of Hormuz ndi ikulu kuposa pakama pako. Nde nyamarawa akuti nyamarawa ndi ari Hormuz guys ndi amdama arumiza zimene zozo. So I mean this issue pano it's like kutokosolana kumvetsana kuwawa. So anyamata kwirani sakucheza sakusewera sakusalenda sakukonja. Now so you can see, you understand, they are options you also would if chanchani. I mean, so what's happening bola. I mean, okay, a Trump war akajoka kutsala Israel payoka. So gamba ku tikiti do mene kuti koma nkhani ndino kuti tinene pano konzo kuti Israel payoka
right? Payo kapopanda America suringalimbe yayi, singalimbe koma chimene ali nacho wacha ndi nyukiliya. Koma ngati angagwiritse ntchito nyukiliya, China ndachenjeza kale kuti aphanga koma kugwiritsa ntchito nyukiliya ku dziko lina lililonse amene lidzakhala amene mudzafufuridwa. I want to tell the Israeli government and the Israeli leaders that the moment Israel uses a nuclear warhead against any other country, including against Iran, it will be the demise of Israel as a country, as a state. Why? Because by dropping a nuclear warhead against another country, Israel will become the public enemy number one of mankind, because mankind will never support Israel to use nuclear warhead against another country, killing hundreds of thousands, if not more, people, and they will really ignite huge condemnation among other countries against the government or the regime in Israel and causing the demise of Israel as a regime, as a country. You understand? Mudzafufuridwa niyo ngati dziko ngati la Israel. So yeah, I mean zinthu zimenezo Trump onetu atsindikizanso kuti yayi anyamata katseguleni ku Strait of Hormuz amene amagwiritsa ntchito iwo onetu sabafuna akuti iwo samagwiritsapo ntchito ati amene iwo sura apafuna kwenikweni 41 mafuta. You see? So zinthu zoti apanga okha asokoneza okha akuzithawa sopano akuwauza anthu ena kuti atakatsegulire kumene kuchako. Yeah, at Trump bazochitika zone zimenezo. So to those countries that can't get fuel, many of which refuse to get involved in the decapitation of Iran, we had to do it ourselves. I have a suggestion. Number one, buy oil from the United States of America. We have plenty. We have so much. And number two, build up some delayed courage. Should have done it before. Should have done it with us, as we asked. Go to the Strait and just take it, protect it, use it for yourselves. Iran has been essentially decimated. The hard part is done, so it should be easy. And in any event, when this conflict is over, the Strait will open up naturally. It'll just open up naturally. They're going to want to be able to sell oil because that's all they have to try and rebuild. It will resume the flowing and the gas prices will rapidly come back down. So, yeah, there's been two zero. Na mainda bambota wanani ronani bwe tafika maigwa suku maigwa chimia maigwa mwenye maigwa chichini mafuta afuta palipose mafuta asowetsa mtendere palipose mafuta ukangari ndiyanko lachina chilichonse pa dziko lino lapasi tawanani ronani nkhondo imene kuchitika ku Irani ndi Israel yapangitsa zimenezi nkhondo imene kuchitika ku Russia ndi ku Ukraine yapangitsa zimenezi koma munthu makamaka nkhondo yakwi ndi Israel imene wapangitsa ndi munthu mmodzi amene akuyenera ndi anthu linangolimba mtima dziko lonse lapasi kungolimba mtima kungomukuntha kunyapa kumpumputa kungopha munthu mmodzi ameneyo basitu zinthu ziyamboyenda bwino koma dziko lonse lapasi likusafa likuvutika chifukwa cha munthu mmodzi ameneyo mukumudziwa kale inu president wa ku America amene akupangitsa nkhondo zonsezi kuti zizichitika maiko azipanga safa tiyeni tichitepo kanthu. Guys, thank you so much. Malawi cameras, good night.